Hallelujah. Salamat Ginoong Diyos sa iyong kayo, Lord. Lord, salamat Ginoong Diyos na piling ikapulo, piling mo ang love offering ang hatag diya kanimo nga pagadan mo na Lord sa imong pilan Ginoong Diyos. Na Lord, ikaw magapanalangin sa among tanan. Ang kini nga hatag Ginoong Diyos, kini makapahimuot kini sa imong atubangan Ginoong Diyos. Nga Lord, magapanalangin ka sa magkapusahan namo Ginoong Diyos. Kabisag ko sa pamamong pagabukato ng mga bidulangton sa katag-adlaw-adlaw Ginoong Diyos. Lord, magapadayon ka sa pagpanalangin mo Lord, wala kami mahimo kung wala ikaw. Sa kinikusog, kinitanan niya ang buhat sa magkakadlaw-adlaw. Kusog Ginoong Diyos, gikan kanila Ginoong Diyos. Mga Lord, salamat sa mga panalangin ng Diyos. Mga dugang makanin sa librohaton sa imong balay alam puanan Ginoong Diyos. Nga makapauswag kini Ginoong Diyos sa imong balay alam puanan. Mga Lord, salamat sa inyong panalangina. O kini mong itugyan ishalit at panalangin. In Jesus' name. Amen. Amen. Ug atong andamon ang atong mga dunong-dunong alang sa pagpaminaw sa ato ang balaang kasulatan nga pagadanhon ni Pastor Samuel Tigayana.